hüppame. Teringid. Käteringid, kaks käed korraga ja kaks käed korraga, Erik, käteringid, kaks käed korraga. Nüüd käed puusadele ja puusaringid. Ja puusaringid, käed puusa ilusasti, puusaringid, põlvede peal. Karu kõnd. Kõnnime ka. Ja teerull. Veereme. Teerull. Veere. Jalad sirged. Proovime liikuda edasi ka vähiasendis ja tõsta jalgu ja liigu. Võtame jalast kinni. Nii tubli, võta jalast kinni. Väga tublid. Ja tõuka. Ja uuesti seina lähedale. Pepuga vastu seina. Lähed veel lähemale. Ja. Veel lähemale. Ja tõuka, umeingel, käed jalad. Kätega kaamatu, kätega jalad harki. Enagi, nogi. Nii nüüd paneme ühe jala teise jala peale. Vatsutame maad. Ja kätega ka. Ja jalad harkis. Ja nüüd trambime maad. Ja paneme peaga vastu maad, vaikselt. Pane pea vastu maad, tubli.